Ben poğaça, kurabiye ve kuru yemiş getirdim. Ben pizza getirdim. Niye annen yapmadı? Benim annem çalışıyor, sizinkiler gibi ev hanımı değil. Ben kısır ve çiğ köfte yaptım. Oha, çok iyi. Ben de meyve getirdim. Elinize sağlık. Ben de içecekleri getirdim. Lan insan başka bir şey de Bir getirir. litre mi aldın, cinli misin? Vermeyin ya şuna Biz o yemek. kadar uğraştık. Hocam ya ne diyorlar? Beğendiniz değil mi ilk benimki Mükemmel. benimki? Çok iyiydi lan. Benimkinden niye kimse yemiyor? Biri ısırıp bırakmış. Az daha kusuyordum ondan bıraktım. Çocuk mu? Sen ne getirdin?